Basuah deh. Oh, bagalang kakinyo, ah. Oh, kok ilang raso kah? Ndak mato den nan kanai kah? Oh, cucuran dia untuak, ah, bagalang kakinyo. Woi, kok ciko raso, ah? Namuah raso. Eh, laso tadi yo. Ancak nah. Lancar ancak laso ndak pakak ni. Kan ancak lah, gadih lah. Ha, yo nak. Dia mangalas, di ma laso salon, eh? Kontrak laso, yo. Tan. Yo. Tan. Alai. Bantuak ang alah buruak itam balagu lai. Sombong sapo. Eh, sarang kecek model tu dia. Tan. Ah. Iya. Radio, radio buruak dah. Eh, radio, radio, Den. Kok kalampangan? Biasolah, Den. Lah, apo yang itu, lai? Nah, sombong. Alai. Yang ada tadi yang bukan yang sang ya? Jak tadi den iyo lai, alai. Radio, radio, Den. Ko bibia bacalalek ko, gadang calalek ko, kapiah putiah. Tapi ndak mambawa ka parangai. Urang bacacai sadon. Eh, hei, barucang parangai tangan nang sonah, ha. Ba kok mangka-mangkanyo, ya? Hah? Kok nyo tingga rusak radionyo, Bang? Madu ka mak kena. Eh, bilang mak. Jai. Sak cirik, Pak Jai. Hah? Sasak cirik, Pak Jai. Yo, siapo si Asto Mudo, berang-berangnyo? De sapo de, aniang tu, mangka-mangka sampai dari yuonyo. Damam, indak? Si Asto Mudo, ndak siman, eh. Lai ndak sakiknyo? Ndak tahu deh, Den. Pai ma Pak Jorong, ah? Pai ka lapau. Manga pulo? Pai ka lapau. Pai mambali ubek kapalo sakik, ah. Oh, sak cirik. Pai mambali ubek kapalo sakik. Palah. Tapanca siko kah? Sutan tu yang lilin laku ndak? Pak Jorong! Pak Jorong! Antiak Pak Jorong, antiak lagu lagi. Juo inyo nak pilih lah. Inyo nak pilih lah. Karajo nak salasai. Bantuak cumuih jo antiak. Tadi lagi lah. Eh, alah, Pak Haji dah. Al. Apa? Kok lunguak-lunguak, ah? Ko Pak Haji, Pak, kapalo lai pakai piah haji, tapi nyo sakali ngecek, nyo lain-lain kecek, ah. Ko ndak tolong lah Pak kecek lah, ko barutang tangannyo, Pak. Lain kecek tadi. Oh, si Al, mangka-mangka se nyo Pak Jorong ceknyo. Iyo, ampiak ja limo keceknyo, Pak, cek awak ka mangecek nyo. Nyo ya, Pak Haji tu lah tuo di nagari. Yo ngecek sambarang malantuahnyo, Pak. Yo, awak nan mudo ko saba, Wak Al. Yo, baa caro ka saba, Pak. Nyo cacek je antaro. Cacek, Pak Ji? Yo, nyo cacek den. Ah, radio, radio den, nyo cacek den nah. Tolong nampil lah radio nyo taba, ka jamak ni kuliah. Eh. Tolong lah kecek di Pak Jorong kinyo setiap. Yo, lah, beko den sapu ni ko. Deh, makasih, Pak Jorong, ah. Deh, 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 deh. Eh, rompak lah, baru balai dulu putuh, ah. Sabanta dah dibalai dek awak lah. Baru lakek putuh sakali. La ilah kaki ah, kaki tau tarompa kan ndak badagok. Nyasa lah ni bali tarompa ciko. Lai siko lah sudah mah. Assalamualaikum, Su. Salam. Kama Pak Jai kah? Hah? Kama Pak Jai? Eh, bantiak lah, Su. Bantiak buruak, bibia kau untuak kalimbun ayam untuak, ah. Eh, ko baru tibo datang pek den lansuang bacacek-cacek den. Manga Pak Ji ka, manga barubah gaya den. Ciko ado dari dulunyo mah. Indak bibia ka bantuak kalang ayam. Ko lai bibia den sareng ah, manga ado den malatak-latak bibia serat. Mangecek satabo di angok seng ah. Indak malah gaek, sanak derang kan inyo dek lah. Den lai tau jo gaek den tu, Pak Ji nan sampurno iduik, Pak Ji nan gagah. Ah, lakek pias eh, yo kapalo-kapalo teliang. Bagus lah. Tiyo dah, iyo, tiyo muji den lah. Santiang ka sa. Teliang nan kicek-kicek lah den bagus. Siap ni lang-lang bibia itu sa, untuak kalimuik ayam bibia ka. Iyolah den ka bibia, bibia den. Kapalo teliang tu sa uruih ka ni nah. Bagus tu siap. Datang ka rumah den, pai mancek-nyacek den sa karajonyo. Pai sa. Pailah. Bagus. Pailah lai, agak capek apo ti. Lega sa. Lah tantu ni dah, pailah Pak Ji lah kah. Malameh manyamak cek mato den sa siko ngah. Deh, bantuak ka sang Pak Jorong ti den cacek den cumeh aniang ni. Pak Jorong ndak tantu dinyo den tu yo. Pailah ka ni lah kah. Den mandapek gigi tarompa lah kah ha. Aji, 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 muncuang bacirek, samo jorok muncuang. Kolan muncuang nanti. Iko kok ciko caro Pak Ji kah? Dek kicek lah Pak Jorong namo kok ciko ka dah. Kalamak dinyo sa mangecek anak muah tu cito dah. Sasak nguak den di. Eh, tagan den kok ado Pak Jorong lalu kok yo dah. Eh, Pak Jorong! Nyo Pak Jorong lalu. Gak bagageh lah kaniak ti Pak Jorong ah. Nak paruik den se nan tagang tadi kan eh. Ko den carito niko ka Pak Jorong, tagang lah paruik Pak Jorong di mau nak ka Pak Ji ko nah. Silakan ku dia nah. Ado ka den kicek-kicek Pak Jorong. Alah, den ndak ado mandaftar ni deso. Den ndak tantu mandaftar den dah. Dah tantu Pak Jorong, sabanta ga Pak Haji tu kamari ha. Pai datang ka rumah urang, assalamualaikum, elok-elok lah urang baco ko, lansuang bagas den sakali, lansuang bacacek Pak Ji, Pak Ji, Pak Ji cirik ah, namo tu dah. Tu nyo nan samparono Pak Haji tu. Ah, ndak tantu nyo di badannyo dah. Ah, alah Haji, oh, piak kapalo teliang lah betong ah. Ndak tantu di apo awak, anak-anak urang tampak nan awak ba, kulah ndak ado kulah camin di muko rumah dah. Bacamin. Tu manga ka imbau den mari tadi. Capek den ngecek. Yo, den mah mancarito Pak Haji. Oh, betul lah keceknyo, ge. Ha. Ah, tu tadi, ka berang-berang tu, cek, sarang Pak Jorong, nan kecek tu ndak ado nyo bagai deh, cek. Manga cek Pak Jorong deh. Ndak ado nyo ngecek manga deh. Nyo cacek Pak Jorong, nyo cacek tu kok disimak keceknyo tu Pak Haji dong. Eh, ko lah sabalik min Pak Haji, eh. Si Al tadi lah mangadu lah ka den lah, alah rusak radio nyo ampean mangkanyo. Ah, tu, ah, tu. Pak Haji namo cito dah. Alah, Pak Haji, malah kanai dah. Pak Jorong tanyo, nanyo siak dah. Pado den manggarigoi nyo beko. Lai apo pitihnyo tu? Pitih baa lah gah? Nyo pai nyiak Haji tu lai, lah pitih dah. Ai, kan itulah ota parak laweh, toke padai, toke cangkeh, ta iyo lah cangkeh nyo ta indak. Ragu deh nyo. Beko Pak Haji ya, inyo ndak masuak ka ya dah. Den ndak lah takawo, den citonyo datang ka rumah den manyacek-nyacek den taruih, den ndak piutang jo nyo dah. Den ndak makan hak inyo dah, den ndak inyo magiah den makan, den jan cacek-cacek dah, kok cukalang ayam bibia den, cukalimbuik ayam bibia den. Ko mandapeknyo di den ka Pak Jorong, capek Pak Jorong uruihnyo tik. Tu iyo pana den tu. Pana baa lah. Iyo Pak Haji kayo nak ah. Ya. Tapi kok kupiah-kupiah cucu nyo pakai. Itu malambang utaknyo kapalo kupiah tu nah, baa tak? Kapalo gadang utak kacik, ah tu kok ringan tu bibia mangecek-ngecek urang nah. Mangatai-ngatai urang. Inyo ah deh, kok lah paruik tu sagoni nah. Banyak untuaknyo kato-kato daripado untuak awak nah. Kecek tu nah ah. Kupiah nah kacik, kapalo nah gadang. Kapalo gadang, kupiah kacik tu, tu malambang utaknyo kacik dak kambang. Iyolah. Iko lah den danga kecek ko disapo lah Pak Haji tu iko. Capek uruih ti, ndak den manggarigoinyo. Ndak talok Pak Jorong jo Pak Jorong, Pak Jorong den garigoi. Eh, tanang lah, kalau agiah den angok tolong. Tanang apo deh? Alah. Ah, situ deh Pak Jorong tu. Iyo capek bajalan sitik bakarajo. Oi, heboh nian, Pak Dak. Halo. Ang, ang, alah gak, ang, di kaniak lah, duduak lu ah. Den carito ang, ang, siak tagang. Heboh sajo, Dak? Tagang pusek den, yang tagang pusek den. Nan tak heboh nah. Itu Pak Haji deh, yang. Kamari nyo baru tibo nyo, ah, sudah deh nyo katai-katai sakali, yang. Ah, duduak mah urang, urang katai. Oke, cian bibia den ko, kalang ayam. Ah, apo ayam, eh, terserah lah dia, nyo baco. Eh, den tadi situ lah, Dak. Oh, anu cacek lah. Iyo, tu sampai tadi den pulang rumah mak lah, nah, berang den. Astagfirullah. Radio den hampir lah. Ha. Nyo cacek-cacek ado itan. Ha, duo kali kanai amak ah. Iyo. Amak den nak duo ngecek nyo itan-itan gagah den ceknyo. Tapi nyo antah baa ko lah, antah muncuang situ, antah pangana macam tak tahu dak, namonyo lah tuo. Iyo, payah kan dek lah tuo dah nyo Pak Haji, nyo ka contoh tu nagari sabananyo ko, awak lah nan cito, ah, gunonyo magiah ceramah, bibia ka cito je mah. Ndak berkah pitih nan pakai mo nah. Antah kok iyo ka ndak ah. Iyo ka nak. Teh iyolah nah, kecek Pak Ji deh yang alah. Ba dah. Ndak disasa lah dah mayo nan ciko ah. Etek ba lah, kecek lunak tapi makan dalam. Bakawan tek Pak Ji namo nah. Eh, ndak ado lah deh, kok lah Pak Ji deh yang anu. Cubo kau cerita kadang. Nan utang bibinyo tadi lun jawek lah, Pin. Kok tahu amak nanti ah, boh lah amak nan kecek kon. Eh, jan bacakak lah den jo amak ang. Yo kan, itulah ko kecek amak. Ndak, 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 makan dalam ba caro. Ndak, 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 gi mak. Eh, den dia. Habis tu, alah, pialah lah den kiceng ka Pak Joruang tadi, yang lah den kaduang ka Pak Joruang, Pak Ji. Samo den lah sabuik Pak Joruang lai. Apak Pak Joruang bakawan lah ka Pak Ji tu ah. Nyo kawan lah Pak Ji nah. Bakawan ni lah Pak Ji di Pak Joruang. Nyo kawan Pak Ji di nah. Ndak awak cik tarimo salah beko ah ka carito Pak Joruang tu. Kapastian di Pak Joruang, ko ndak Pak Joruang lai tuka ko. Ndak Pak Ji lai ilang ko. Itu se nak. Ah, yo, yo, yo. Lai paham tak? Paham den nah. Ah, den pai lah, ya. Ado den ndak bagai ang pai dah. Ado. Iyo, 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 iyo. Nah, agak tenang je tak ado mangecek si Al lah. Walaupun kanyo ado gula den jo amak ceknyo. Astagfirullah. Bacakak banyak urang sudah ninyo tu. Lah barubah-rubah se lah kampuang, eh. Ado nan cakalimbun ayam, apo ado nan itam panguk pe sombuang-sombuang. Awak nyapo elok-elok, ah. Pak Jorong cemeh. Alah ni, mandata lagi nah. Ji. Ji. Hah? Jorong. Sangak Jorong, ya? Ko lah sabalik makan Pak Ji ngan Pak Ji. Hah? Lah sabalik makan ka Pak Ji kini mah. Lunduhkan lah. Lunduhkan lai. Kanai se lah sado bacacek, lah sado bacacek Pak Ji mo nah. Si Al mangadu ka den tu ha. Lasuah mangadu lah ka den tu ha. Abah buruak-buruak lah den di balakang Pak Ji bakecek-kecek den cumeh. Sabalik makan Pak Ji namo nah, sabalik. Tu muko balakang Pak Ji namo nah. Ah, kecek Pak Ji, ah, sampurna lah iduik Pak Ji lah. Ah, kupiah kaciak, kapalo gadang. Ah, teliang lah lai nah. Sia nampak di cecek-cecek model tu dia? Radio, radio den. Ang dia ari, ani angkang. Jak tadi tu ngecek lah, wah, gadang sudah liak bibia nak muah dah. Bacecek urang nah. Radio, radio den. Janganlah. Ini pengalaman dia. Ko lai bibia den saharanyo lah, nak ado tuka-tuka bibia den, kicak nado dah malatak bibia seret dah. Indak lah, gai. Ado nan nyiur ka dah. Oi, dah nak ado mangicek dah, mudo dah. Pak Haji tu nan katarak, namo cek mato nah. Muncuang lah gah cepeh awak ka laki Haji apo lah gah. Nyecek-nyecek urang. Tu awak nan santiang tu. Kapalo seteleng. Nyo niang galak, Pak. Yo, balagak je.